Pa pou tro tar zot, mo kone ena pou al kas karem la, ena pou al, mem li pa mizilman, li pe al kas karem. Bon, nou ti fer enn biro politik ek lexekitif pou pas an revi sitiasion politik apre nou gran sikse 1ye Me. Apre pou get nou kalandriye travay. Le 1ye Me, kouma zot kone, mo'nn fer 21 propozision. Apre, sak tem pe devlope lor Facebook, semenn apre semenn. Me les mo sezir lokazion pou remersie tou bann Morisienn, bann Morisien ki finn reponn a mo lapel ki mo ti lanse pou donn zot kestion, zot bann sizesion. E mem si zot ena bann kritik pou fer, nou aksepte. E donk, ena boukou, boukou response, hein, tre pozitif. E parski kouma mo ti dir dan mo mesaz, rekonstriksion nou pei, li bizin fer dan le dialog avek lapopilasion. Li pa kapav ki nou met enn manifes san inn gagn dialog avek lapopilasion. Nou bizin rekeyir tou bann pwindvi, tou bann propozision ki donn nou, ki bann Morisien done, e kelkeswa so lopinion politik. La nou pe get pei, nou pa pe get lopinion politik. Nou bizin, nou le gagn sa bann lopinion la. Mo krwar sa dialog la, li inportan parski se ansam ki nou kapav pran enn nouvo depar pou ki tou Lil Moris kapav sorti dan presipis ki li ete azordi. E kouma mo dir ou, kouma zot tatet devine, zot ti finn gagn boukou de reaksion de bann Facebookers, extrememan pozitif, antouzias, non selman lor mo paz, me ena boukou ki vinn zwenn mwa personelman. Mo koumans donn zot randevou osi, se poukwa ena enn limit ki ou kapav fer, me ena avoy mwa bann mesaz personel. E, me bann propozision ki nou pou pran an konsiderasion, si nou trouv li bon, lerla nou pou pran li an konsiderasion pou lelaborasion dan nou manifes. E dialog la pou kontigne. E parski, kouma mo dir, si pou ena riptir, pou bizin ena bann propozision ki reponn a latant de lapopilasion. Lapopilasion finn ziska la, la, lagoz ek seki sa gouvernman la pe fer. Ena konbien kiksoz kapav koze ki mwa pou koze aster la. Me bizin ena vizion, bizin ena kouraz, challenge le status quo. Sa ki mo pe fer. Pa kapav mem sistem, parski nou pou gagn mem rezilta. Se sa ki mo pe fer, mo pe challenge le status quo. E kouma mo dir, ena bann mezir ki mo pe poste sak semenn la. La, sa semenn ki pe vini la, la, pou ena bann propozision, nou pou elarzi enn tipe plis lor ladrog, seki mo'nn koze le 1ye Me. Nou, dan Parti Travayis, krwar fermeman ki ler finn arive pou nou pran le toro par le korn e ki nou fer fas a larealite ki nou pe viv zordi. Azordi, ninport dan ki kwin Lil Moris ou ale, ladrog sintetik pe fer ravaz, ravaz ek nou bann zenes. Partou. Ou trouv violans partou. Dan bann institision, ou trouv zelev pe bat profeser, ou trouv zanfan lekol pe bat lapolis, me kot sa pei la pe ale? Sa bizin arete. Pa kapav. Nou politik lor ladrog pou ena trwa vole, kouma mo ti dir. Dabor, nou pou intranzizan avek bann mezir kont ladrog dir e ladrog sintetik. Intranzizan, pou bann mezir bien, bien dir. E dezieman, nou bizin montre enn fleksibilite pou revwar le kad legal konsernan bann dimoun ki konsim gandia, ki pe arete dan kwin sime lot, lot, bizin pli fleksib. Si nou le konbat ladrog dir, bizin fer li. E trwazieman, nou pou legaliz gandia pou tretman medikal. Existe dan bann lezot pei, li an konformite avek levolision ki nou pe trouve atraver lemond. Mo dir de trwa pwin lor la. Mo vinn dan lot pwin, le ka de Anil Gayan. Mo kondann, nou dan Parti Travayis, nou kondann so bann propo. Totalman. E Mo pa le rant dan detay ladan, mwa zot ena kiksoz pou dir mwa, me li bizin Pravind Jugnauth, kom touzour, pe sove la. Li pa pran aksion. Ti bizin, mwa, mo ti Premie Minis, finn pran aksion, hein. Ki li lor Soudan, ki li lor Guyane. E ler mo ti pou pran aksion lor Soudan, mo pa pou ale met li dan biro Prezidan travay, mo pey li enn gro lapey, non. Out, se out. La, li pe fer parey ek Soudan. Parski zot pe met linite nasional an danze par zot parol zot servi. Sa foto ki L'Express inn pibliye zordi la. Ek Pravind Jugnauth, le de ek so de chamcha. Li dir tou sa. Se sa zot politik. Mo ti dir pandan kanpagn elektoral, bann Jugnauth se sinboliz divizion. Se zot sinbol divizion. E samem zot pe fer la. Donk, mo atann ki li ena kouraz pran bann sanksion. E sanksion la, li ena enn sel sanksion li kapav pran. Pena pou vinn koz koze la. Li bizin revok Gayan. Un point, c'est tout. Donk, mo atann ki nou gete ki li pou fer. Li pou gagn letan, li al dan Lenn, li pou revini, li pou dir twa, li bizin get sa, li bizin get sa. Toutswit, sa, dan 2 minit, fer sa. Pa dan 2, 3 mwa. Dan 2 minit, fer sa. Si ou ena kouraz, ou fer. Si ou pena kouraz, ou zwe boure. Lot zafer, mo ti anvi dir lor seki inn ariv Shakeel Mohamed, lor parlman, li totalman inakseptab. Pou koumanse, si ou get le fim, ou pou trouve Gayan, mem Gayan, kom touzour, li touzour, tou zis pou koz kont Pakistan, kont Lasiri, kont Marok. Li pe amenn enn politik kominal. Nou viv an pe isi dan Moris. Tou kominote viv an pe. Pa lakoz to pe perdi eleksion ki to rod fer bann dezord. E letan li diboute, li dir enn point of order, li ti pa enn point of order. Li pa enn point of order. Li ti enn, kouma nou fer parfwa arive, enn point of explanation. Me kone pou fer enn point of explanation, ki so prosedir? Ou pa diboute, mo dir, mo fer enn point of explanation la. Bizin clear ek Speaker sa. Bizin al dan so biro, montre li ki statement. Mo'nn deza fer. Avek Prayag, avek Deolall, ki malerezman desede. Bizin avoy sa Speaker, li bizin viz li, li kapav pa dakor lor serten mo mo'nn servi, ou'nn servi, ou ninport ki parlmanter. Letan li clear sa ki ou gagn drwa vinn fer enn point of explanation apre. Seki Gayan fer pa enn point of order ditou sa. Point of explanation, pa kapav lev sa la. Me Madam Hanoomanjee ki enn gran limier kom Speaker, me li les sa pase, e lor la, li expilse Shakeel Mohamed pandan trwa sesion. Trwa sesion. Enn ironi sa. Enn kandida ki'nn perdi eleksion, sispann enn kandida ki'nn eli pou trwa sesion. Ala lironi di sor. Me, natirelman, Shakeel Mohamed pa pou kapav prezan lor bidze, me Parsha Savas pou prezan e pou pran par dan deba bidze. Mo panse, sa mo ti ena pou dir, petet mo bizin dir ki mo'nn felisit Modim osi pou so gran viktwar. Mo'nn ekrir li enn let personel. E nou espere ki relasion ant Moris ek Lenn, li touzour res exsepsionel kouma li finn toultan ete. E kouma mo dir, nou fer enpe azanda osi pou bann reynion ki nou pou fer. Mwa, mo privilez bann ti reynion ki mo'nn fer o debi de lane. Mo pa kone si pa li ti bon, me li pa ti bon, ki mo pa'nn dir lapres, mo pa'nn dir media, mo'nn fer bann reynion, 30, 40, 50 dimoun, e mo trouv sa enn port so fri, mo krwar ladan, ki dimoun gagn lokazion, gagn konversasion ar ou, gagn dir ou ki so bann problem, ki so pa bann problem. Me an paralel, nou pou fer osi nou bann kongre ki nou pou koumanse la, nou pou atann Ramadan fini, e nou pou koumanse par nimero 1, dan sirkonskripsion nimero 1. Nou pou fer tou le 20 sirkonskripsion. E mersi, si zot ena bann kestion, mo reponn avek plezir. Osize kanabis, ou dir ou inpe pli fleksib. Dir mwa ki radio to pe koze la? Ki radio? Wi. Eski ou panse pou depenaliz li? Se enn konsiderasion ki nou pe pran parski inn fer sa dan bann lezot pei. Mo'nn fini dir twa, nou pou konsider li, parski se exakteman seki inn fer dan bann lezot pei. E enn reaksion par rapor a Betamax, kot Lakour Dezenn dir koumsa ki bizin donn garanti banker? Betamax, mo fer ou rapel, nou ti dir li ilegal depi komansman. Dezieman, ti met enn fos sarz lor mwa ek kamarad Anil Bachoo. Ti pe mem menas Xavier Duval, seki mo'nn konpran. parski li ki ti siez lor komite. Tou sa sinema la inn fer lor foste, baze lor foste. Enn politik de vanzans. Betamax gagn so case, pou bizin peye. Mo'nn dir sa, pou bizin peye. E kisa ki pou pey sa? Zot ki pou pey sa, bann Morisien. Tou bann Morisien pou tir kaz dan pos pou peye la. E kone sak zour ki pa peye, lintere pe ogmante par boukou. Donk, li vinn boukou plis ki li ete la. Se poukwa mo'nn koz dan Economic Offenders Bill, ki bann zafer koumsa, sa pa pou kapav fer bann Morisien pey sa. Ale, si ena lot kestion, mo reponn. Donk, travay partisip o deba. Wi, wi, mo fek dir sa la. Wi. E ou lalis. Kiksoz ki, dir mwa ki radio sa la, bizin kone aster. Parski ena bann fos radio ki mo to kone. Ena fini gagn lisans, ena fini fer frod tou la. Wi. Nouvo, pa sa bann nouvo ki fek gagn soz la, lisans la. Be sa vedir to fou la, me sa mal koze. Non, to pe travay laba. To pe travay, wi, me patron ki deside. Non, non. Wi. Bon, e pou prosenn eleksion zeneral, wi, eski ou pou port ou kandida, selon bann sertenn rimer, e ki ou dan la sirkonskripsion nimero 10? Sa nek Bondie ki kone la. Mo fek dir sa ek bann kamarad, personn pa kone kot li pou kandida la. Okenn dimoun pa'nn gagn tiket Parti Travayis la. Kan Parti Travayis so komite pou asize, kan nou pou deside, la, to bizin kone, ena dan sirkonskripsion, ena plizier dimoun dan sertenn sirkonskripsion. Nou pe anvi gagn feedback de lapopilasion, lerla nou pou deside kisannla pou kandida. Li inkli mwa osi parey. Pankor deside si ou fer lalians non pli avek enn lot parti? Non, pou lemoman, nou pe dir nou pou al tousel. Nou get levennman osi, ki zafer devlope. Me mwa, mo favoriz, mo ti a kontan sakenn al tousel, mo ti a bien kontan si MSM kapav al tousel, ML kapav al tousel. Si ou get sakenn so lafors, ki zot vo lor terin. Ou prepar ou touzour pou enn evantiel parsiel? Parski Parsiel, mo kapav dir twa, pa pou ena. Me selman dapre lalwa. Dapre lalwa sa, hein. Li pou oblize, ena dimoun, mo pa kone, tou sa zot nou fer politik la, ena dimoun pa kone. Li pou oblize tir so writ. Li ena 90 zour pou tir sa writ la. Li pou tire la. E li pou bizin issue so writ, li pou bizin nom so nomination day, li bizin nom so polling day, tousala pou ena la. Sa bann tamasa la pou ena la. Me nou, nou kone, li pa ti dir, Pravind Jaggia pa ti dir mo serye mwa, parey kouma li ti dir pou eleksion vilaz, li pa ti dir pou eleksion vilaz, li fer, dan parlman li dir sa. Ankor li dir, wi, mo'nn fini mete dan bidze tou, la, desam pou fer la. Ti fer, pa'nn fer. La osi, li dir li pou fer, me ki pe atann, fer sa enn fwa. Ok? Wi. Enn kanpagn explikasion ki pou panse dan leta sirkonskripsion la, pou piblik sa, oubien ou favoriz touzour bann reynion prive la? Mwa, mo favoriz bann reynion prive, kifer? E parski dimoun la gagn lokazion dir so bann problem personelman. Dakor sa. Donk, bann kongre pou demar apartir, Kouma Ramadan fini la. Se premie pou tom dan ki landrwa? Nimero 1. Nimero 1. Wi. Mo akeyir vot de Lasanble Zeneral de l'ONU favorableman, natirelman. E la, mo dir enn zafer, Chagos, li enn kestion nasional, li pa enn kestion parti politik, sa. Mwa, kan mo ti gagn mo case kont Langleter, lor tribinal drwa de mer, lor Marine Protected Area, mo pa fer tam-tam, mo pa dir dimoun vinn sers mwa laeropor, tap tanbour. Nasional sa, li pa parti politik sa. Li pou Morisien, sa nou pe koz zafer Moris la, enn pei, enn nasion. Donk, mo akeyir sa vot la, natirelman, avek boukou de satisfaksion. E mo akeyir osi lefe ki zot inn swiv seki mwa mo ti inisie depi 2010. Nou plan, sete trwa vole. Dabor, al lor tribinal drwa de mer, drwa de lamer pou konteste le Marine Protected Area ki Angle ti inpoze, ti rod inpoze. Mo fer ou rapel sa lepok la, tou dimoun dir nou pe perdi letan, pa pou gagne. Inn gagne, inn gagne dan lakour sa, dan deba. Pa nou al prezante koumsa. Lerla nou deziem vole, sete, ti ena trwa pwin. Deziem vole, nou ti pou al divan La Hague, ICJ, e trwaziem vole, vinn lor enn vot lor Lasanble Zeneral de l'ONU. Se trwa vole la. Sel zafer diferans, mwa, mo ti pou fer lezafer diferaman. Parski mwa, mo kone kan nou gagn le ka dan lakour sur le Marine Protected Area, sete la ki ti bizin bat lefer kan li so. Mo pa dir pa fer sa de lot la, hein. Mwa osi, mo ti pou fer parey. Me selman ti ena enn letap ki mwa, mo trouve zot inn sote. Se tou. Savedir, letap La Hague la, oubien la, parey la? Pardon? Ki letap zot inn sote, zot? Non, ant nou gagn case lor Marine Protected Area. Deziem letap ti La Hague, trwaziem letap ti Nasion Zini. Me avan La Hague, ti ena enn zafer ki dapre mwa zot ti bizin fer ki zot pa'nn fer. To le mo dir twa? Wi, ale, to anvi kone. Anmemtan, bann la osi kapav kone. Parski zot pena lespri zot. Ti bizin, Angle finn fini pare pou asiz lor latab pou negosie. Mwa, mo kone sa. Malerezman, mo nepli dan gouvernman. Seki zot ti pe atann, ki Moris demann asiz lor latab pou negosie e gete kot kapav ale negosiasion. Lerla al La Hague, lerla al l'ONU. Me zot inn sot sa net. Zot inn insilte Angle, Amerikin, me pa'nn koze, pa'nn negosie. Sa pa tou Angle pe invit bann Chagossien vinn vizit Chagos. Ki ou panse la? Be, dabor, mo fer ou rapel ki mwa, mo ti koz ek minis zafer etranzer alepok, Cook, ki ti aksepte lerla pou fer bann Chagossien vizit Chagos pou lapremier fwa. Dayer, apre, li ti anvi ki enn bato angle avek bann ofisie angle abor, mo dir non. Nou pou swazir bato e ofisie polis morisienn. Ki li'nn sede apre, hein, li'nn dakor. Robin Cook, malerezman, inn desede. Me lapremier fwa, se a mo inisiativ ki ti fer sa. Pa ti ena avan. Me se gouvernman morisien ki ti bizin pran linisiativ, pa zot pe deside, va dir Chagos ankor pou zot mem. Ok? Ale, ok, mersi.